पूरा इवन कर दिया था उस फेस मास्क ने, मास्किंग दैट शादी किसी और की एंड यू आर ग्लोइंग. Hi guys, welcome back to my channel. My name is Nishita. If this is for the very first time you saw my face, then hello. In this video I am gonna talk about few low maintenance habits which will help you in looking high maintenance in a long run. It will save you a lot of time. These habits in my opinion is very chutur putur habits which you are gonna do, and it will definitely help you in looking better in terms of your skin, in terms of your hair, and in terms of your health as well. So without any further blabbering, let's just start the video. I'm surely excited for this video. शुरू करते हैं. Very first point, I would like to mention that drink chia seed water daily. Chia seed has antioxidants, omega-3 fatty acids. Especially if you are vegetarian, it really helps you in keeping your skin hydrating and like supple. Plus your hair texture and density will improve if you are gonna drink it on a regular basis. After 20 days you will see significant difference in your skin as well as your hair. And apart from skin and hair, it is also very beneficial for your heart health. My next point is to include skincare in your body products as well, which simply means like whatever body lotions you are using. Body lotion is something which we use on a regular basis, और उसमें अगर आप SPF वाला use करोगे, it will prevent you from tanning in a long term. These are the two body lotions which I use. This one has like niacinamide and ceramide plus SPF 50. The niacinamide, so skin brightening and all of that thing it has already. Second, I use this Brillare one. This has salicylic acid. Basically I use it for my back acne. So whatever like skincare concerns you have, just induce skincare. It will help you a lot instead of just going for some body lotion which just has good fragrance. I know good fragrance is extremely important, but that should be used on special occasions. Regular basis पे SPF वाले body lotion या फिर niacinamide or maybe salicylic acid वाले you will use body washes, then it will be very beneficial for your overall skin. My second point is include flaxseed in your diet. Now you can include flaxseed whatever like porridge, smoothie, however you want to eat. Again, flaxseed has antioxidants, omega-3 fatty acids, which is extremely helpful for your skin and for your hair. What I do basically is just sprinkle it on my upma, poha, sabudana khichdi, whatever you are eating in your breakfast, उसके ऊपर से डाल लो थोड़ा सा और just have it. And including this on a regular basis will again help you in having a better nourished skin and health. While sleeping, always keep your hair in a silk bonnet, or this type of silk bonnet I purchased from Amazon. You can also get it on Meesho, very cheap. It will help you a lot in taming your frizz. सुबह सुबह इतनी ज़्यादा दिक्कत नहीं होगी बाल बनाने में whenever you are leaving for office or college or anything. And even if you cannot afford this, what I do personally, put my satin वाली जो night suit वाला shirt होता है, I just cover that on my pillow and then I sleep on it. So that is also very helpful. ज़रूरी नहीं है कि तुम्हें यही लगाना है. My next point is to actually learn your signature makeup, contouring, blushing and everything according to your face shape and according to whatever color tone suits your skin tone. And when we are talking about makeup, the next point is never ever apply cheap lipsticks which will damage your lips in a long run. So the other point is which has been extremely beneficial for my coarse hair. अगर तुम्हारे coarse hair है and maybe wavy हो, maybe straight हो, maybe curly हो, अगर तुम्हारे coarse hair है मतलब whenever you roll it along in your finger and you feel that the texture is coarse or maybe like stiff है थोड़ा सा या फिर rough है, then you have coarse hair. It is very difficult to manage those kind of hair जैसे मेरे हो रखे हैं. The best thing which you can do for your hair is while you are sleeping, just apply any serum from your mid length to the ends. मतलब basically just focus on your ends और जो भी बच जाता है उसको mid length पे लगा लो and then सो जाओ. I apply मतलब I have a lot of serums because I am doing this from a long run. ये मैंने थोड़े टाइम पहले छोड़ा है, लेकिन पहले I used to do it on a regular basis and this is so beneficial. ठीक है, तो you can use any serum of your choice. You can use Streaks, very much affordable. This is also extremely good serum. Tresemme, if you want to invest थोड़ा सा, then Tresemme का argan oil
ऑयल वाला सीरम इज माई फेवरेट. दिस इज एंटी फ्रिज थिंग. और दिस इज सनसिल्क का. दिस स्मेल्स वेरी गुड. दैट इज वन प्लस पॉइंट ऑफ दिस सीरम. अपार्ट फ्रॉम दैट यू कैन अप्लाई एनी सीरम ऑफ योर चॉइस. उसको नीचे लगा के सो जाओ और सुबह तुम्हारे बाल स्मूथ रहेंगे. So when we are talking about hair, let's just talk about leave-in conditioner. Oh my god guys, I will not like to stress this point a lot, but it has changed my hair care routine a lot. इसको लगाने के बाद इसको बहुत ज़्यादा नहीं लगाना है, थोड़ा सा लगाना है. अगेन फोकसिंग द मिड लेंस टू द एंड्स. ठीक है, इसको थोड़ा सा लगाना है. एंड वाइल योर हेयर इज डैम्प, जैसे ही आप मतलब नहा धो के एंड बाल धुल के निकलते हो वैसे ही इसको लगा लो. अगर आपका 4 से 5 दिन बाल चलता है एंड आफ्टर दैट यू नीड टू वॉश इट, इसको लगाने के बाद यू विल एक्चुअली फील दैट योर हेयर विल बी बेटर, मोर मॉइस्चराइज्ड, मोर हाइड्रेटिंग. कोर्स हेयर में बेसिकली यही होता है कि मॉइस्चर की बहुत कमी होती है. सो दिस कंडीशनर हेल्प्स a lot in that. This is my first purchase in leave-in conditioner and so far I'm liking this product. Do not do the galti of applying it बहुत ज़्यादा. अगर बहुत ज़्यादा apply करोगे then again it will weigh your hair down and all of that thing. अगर थोड़ा सा लगाओगे then you will see that it tames frizz and hydrating और moisturizing effect इंस्टेंटली देता है. और 2-3 दिन तक वो तुम्हें दिखेगा कि तुम्हारे बाल सॉफ्ट हैं, स्मूथ है. अनदर पॉइंट इज वेरी बेसिक, कीप योर नेल्स क्लीन. Even apply a subtle nail paint. Nudes and brown, I have found out that it actually looks very classy and put together. And while you're applying your nail paint, make sure that you push your cuticles थोड़ा सा पीछे. Vaseline लगा के cuticles को push करना and then apply your nail paint. It will look a lot better. And secondly, if you are into press-ons, that is something which I do. Like I apply press-ons और वो मेरा 15-20 दिन चल जाता है. और अगर एक आध दिन के लिए वो निकल गया तो I carry glue tabs and then I apply it again on my nails. So that is also a good way to look put together in a long run. एंड स्पेशली इफ यू आर इन इवेंट्स और कोई या फिर शादी फंक्शन में गए हो जिसमें तुम्हें 10-15 दिन तुम्हें चाहिए कि मेंटेन्ड दिखना है, देन यू कैन इन्वेस्ट इन प्रेस ऑन्स. I have done a detailed video on press-ons. You can check that. उसमें सब कुछ डिटेल मिल जाएगा, कैसे लगाना है, कौन से ब्रांड के press-on अच्छे होते हैं and everything you will get to know about it सब कुछ. So I'm not gonna stretch that point, but press-on actually looks good. And make sure whenever you are purchasing any fake nails या फिर acrylic भी करा रहे हो, I have figured it out कि अगर आप छोटे nails लगाते हो तो वो मेरे बहुत long time तक चलते हैं और मुझे बहुत ज़्यादा दिक्कतें नहीं होती हैं ये खोलने में वो खोलने में. So try investing in shorter nails instead of extremely bigger ones, or maybe if you are comfortable then you can go for both, but I will suggest maybe shorter lengths or maybe medium lengths are better for you to look put together and classy. Your oral health is extremely important. If you want your teeth to look white and कुछ पीलापन ना हो, this is something which I use twice or thrice a week. This is Colgate Visible White and I am consistent user of this thing. Like 2 से 3 बार हफ्ते में यूज करो. मैं बहुत पहले यूज करती थी, बीच में छोड़ दिया, but again I've started using this and एक ही यूज में you will see significant changes. I will not advise you to use it on a regular basis, although इसमें लिखा है कि daily लगाओ, but I personally feel that there is a lot of chemical thing happening and this is the first thing which you use in the morning and first thing which you intake in the morning. तो I will not say कि हर रोज यूज करो, but 2 से 3 बार यूज करो and you will see significant changes. and इसका नया वर्जन भी आ रखा है, ये पर्पल वाला. इसको भी एक बार में आप यूज करोगे तो आपको बहुत डिफरेंस दिखेगा. अगेन डू नॉट स्वैलो दीज थिंग्स, ये तो इसके पीछे भी लिखा हुआ है. 2 से 3 बार हफ्ते में यूज करो. बाकी जो भी आप रेगुलर टूथपेस्ट यूज करते हो कंटिन्यू यूजिंग दैट for the rest of the days. This thing which I'm telling you, this will actually help you a lot in your teeth whitening game और तुम्हारा दांत चमके रहेंगे पूरे टाइम. So one more thing which I want to talk about regarding nails is in a month 4-5 दिन अपने nails बिना press ons के या फिर बिना nail paint के रखो. Let it be the way it is, but I have seen that if you will not apply any chemicals happening or any press on thing happening, then your nails are not brittle and it will prevent your nail thinning which happens यहाँ से. So just try to not do anything to your nails for 4 to 5 days in a month for your better nail health.
वन मोर पॉइंट फॉर ग्लोइंग स्किन आई वॉन्ट टू मेंशन कि हफ्ते में एक बार देयर इज दिस मसूर दाल, ऑलराइट, ऑल्सो कॉल इट पिंक दाल। बेसिकली वो पिंक नहीं होती है, मुझे लगता है कि वो ऑरेंजिश टाइप की पिंक होती है। तो उसको इफ यू विल ग्राइंड इट, उसको कच्चा दूध या फिर पानी के साथ भी, किसी भी चीज के साथ तुम, मतलब किसी भी लिक्विड चीज के साथ तुम मिला के अगर फेस पे लगाते हो, oh my god, that face pack will fail every other face pack or every other DIY face packs of yours, because that is so good in terms of face brightening, glowing, removing your dark spots happening, your hyperpigmentation. It is very useful. तो हफ्ते में एक बार you can use that. And अगर तुम्हें शादी वगैरह में जाना है या फिर कोई इवेंट आने वाला है, then use it like 2 से 3 बार यूज करो हफ्ते में. You will see a lot of difference in your skin. That is something which I can guarantee, because this was something which my mom told while I was in 10th या 9th स्टैंडर्ड में. मेरे कजिन की शादी थी, तो मैंने तो भाई पूरे टाइम नहीं लगाया उसको, बट माई सिस्टर एक्चुअली अप्लाइड इट ऑन अ रेगुलर बेसिस. उसने हर रोज लगाया एंड देयर वाज सो मच सिग्निफिकेंट चेंजेस इन हर स्किन टेक्सचर. लाइक पूरा इवन कर दिया था उस फेस मास्क ने उसकी स्किन को. एंड पीपल वर एक्चुअली आस्किंग दैट शादी किसी और की एंड यू आर ग्लोइंग. Actually, people said that. So that mask is that much effective. You can apply it and see the result for yourself. So guys, last but not the least, I want to mention that try to intake vitamin C in however form you like. Maybe तुम्हें ऑरेंज पसंद है तो हर रोज एक ऑरेंज खाओ, या फिर तुम्हें नींबू इज द मोस्ट फीजिबल थिंग्स. हर रोज वार्म लेमन वाटर इफ यू ड्रिंक, देन दैट इज द बेस्ट थिंग विच यू कैन डू. विटामिन सी हेल्प्स यू इन ओवरऑल ब्राइटनिंग ऑफ द स्किन, और लगाने से अच्छा है कि तुम इंटेक कर लो. दैट इज व्हाट आई बिलीव, कि ऊपर से लगाने से अच्छा है कि अगर तुम खा रहे हो तो वो ज्यादा बेनिफिशियल होगा. एंड विटामिन सी सीरम करेंटली इज नॉट वर्किंग फॉर मी. मैं 1-2 ट्राई कर रही हूँ एंड आई एम स्टिल trying to figure out what exactly will work on my skin in terms of vitamin C serum. तो जब तक वो नहीं मिल रहा है, I am actually eating vitamin C की tablets, and vitamin C की tablets सिंपल लाइक लिम्सी 25 रुपए का इतना बड़ा पत्ता मिल जाता है, एंड यू कैन ईट. इट इज टेस्टी ऑल्सो दैट वेज. वुंड हीलिंग वाली जो चीज होती है ना, चाहे तुम्हारा एक्ने हो जाए, चाहे वो कोई भी चोट हो जाए, विटामिन सी से बहुत जल्दी चीजें हील होती है. सो ट्राई टू इंक्लूड विटामिन सी की एक चीज in your daily diet and you will actually see long term benefit of this thing. Refrain yourself from drinking water plastic की bottle से. I am also not there yet. Try to invest in शीशे की चीजें, या तो फिर स्टील, या तो फिर if you will purchase तांबा का जग also, और तांबा का ग्लास. That is so beneficial for your overall health, including your iron deficiency. That is it for my video. I really hope that these pointers will be helpful for you. If you like this video, then don't forget to like, share, comment and subscribe to my channel. I will see you in my next video. Till then, don't forget to love yourself more and more.